Мин бүгүн тоҕо эрэ эһигини кытта Дьокуускай куорат номохторун туһунан кэпсэтиэхпин, сэһэргэһиэхпин баҕардым. Кырдьаҕас куораппыт бэрт элбэх кистэлэҥнэрдээх, дьиктилэрдээх, киһи көннөрү өйүнэн сатаан тобулбат таайбараҥнардаах, сибигинэйэн кэпсэнэр ураты номохтордоох, уйулҕаны хамсатар дьикти сэһэннэрдээх. Дьокуускай куорат уостан түспэт номохторун мин эдэр эрдэхпиттэн өссө студенныы сылдьан сэҥээрэн истэр этим. Киин куораппыт историятын туһунан араас матырыйааллары хасыһа үөрэтэ сатаабытым эмиэ эдэр эрдэхпиттэн. Ол номохтору кэлин суруйарга холонор буолан бараммын нууччалыы кыра кинигэ гынан таһаарбытым. Кинигэм аата «Странный мир», сахалыы тылбаастаатахха «Дьикти эйгэ». Ол эрэн бу бүгүҥҥэттэн мин ол номохтору литературнай айымньы курдук буолбакка, дьиҥнээх хайдах истибиппинэн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕардым. Уонна ол номохтору кэпсээбит дьон туһунан эмиэ кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Мин санаабар, Дьокуускай дьиктилэрдээх номохторо Тыгын булгунньаҕын кытта ситимнээх сибээстээх былыргы сэһэннэртэн саҕаланаллар. Мин бастаан Тыгын булгунньаҕын туһунан номохтору, кэпсээннэри кырдьаҕас эдьиийбиттэн тетя Таня диэн ааттыыр кырдьаҕас эдьиийбиттэн истибитим. Кини Татьяна Степановна Николаева диэн Үөһээ Бүлүүттэн Боотулууттан төрүттээх төрүттээх этэ. Дьокуускай куоракка отутус сыллартан олорор, сүүрбэһис үйэ отутус сыллартан олорбута. Онон кини элбэх куорат туһунан элбэх кэпсээннэри, сэһэннэри, номохтору билэр этэ. Уонна ол эдьиий Таня Таняны кытта кини кытта сэсиэттии диэн дьукаахтыы сэргэ квартираҕа араас эмиэ дьиктини ону-маны билэр, көрөр кырдьаҕас эмээхситтэр олорбуттара. Кинилэр бэйэлэрэ даҕаны, аймахтара даҕаны дьикти быһылааннарга түбэспиттэрин туһунан эмиэ бэрт дьикти сэһэннэри миэхэ кэпсээбиттэрэ. Ол онно олоҕуран мин кинигэ суруйбутум. Ол гынан баран ол быһылааннары, кэпсээннэри, дьиктилэрдээх сэһэннэри мин хайдах баалларынан, хайдах истибиппинэн кэпсиэхпин баҕарабын. Тыгын булгунньаҕа ханна турбутай диир буоллахха, Тыгын Тыгын булгунньаҕа билиҥҥи Петровскай уонна Лермонтов уулусса быһа охсуһууларыгар турбут эбит былыр. Ити куорат былыргы картатын көрдөххө, ол онно ити ити икки уулуссалар быһа охсуһууларыгар билиҥҥи Ростелеком дьиэтин утары ити Новоникольскай торговай центр оннугар уонна ити Ростелекому утары туох эрэ трансформатордар турар күрүөлээх сирдэрэ баар дии, ол диэкинэн итинэн улахан баҕайы сиргэ тайаан турбут эбит. Уонна ол булгунньахха кимнээх харалла кистэнэ сыталларын туһунан эмиэ билигин үчүгэйдик биллибэт араас сабаҕалааһыннар эрэ бааллар. Уонна ити булгунньах үрэллибитин кэнниттэн Дьокуускай куорат устун сэрии саҕаланыан иннинэ дьикти дьулаан номохтор тарҕаммыттар эбит. Дьикти сурахтар, номохтор тарҕаммыттар. Сорохтор ол мин билсибит кырдьаҕас куорат олохтоохторо Ол ити быһылааҥҥа бэйэлэрэ илэ харахтарынан ону-маны эт кулгаахтарынан ону-маны истибиттэр, көрбүттэр эбит. Ол туһунан мин бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Тыгын булгунньаҕа диэн ааттаах улахан булгунньаҕы, көмүү булгунньаҕы 1936 сыллаахтан үрэйэн киирэн барбыттар. Куорат салалтата тоҕо эрэ ити булгунньахтан кумаҕы тастаран. Саҥа дьиэ тутуутугар туһаммыттар уонна саҥа уулуссалар кутууларыгар эмиэ туһаммыттар. Тоҕо оннук оччотооҕу куорат салалтата оннук быһаарыы ылыммытын ким даҕаны билбэт. Дьиҥэр ити улахан улуу булгунньах историческай суолталаах бэлиэ сир буолан билиҥҥэ дылы туруохтаах этэ. Ону тоҕо ол кэмҥэ итинник дьикти быһаарыы ылыммыттарын ким даҕаны билбэт, мин даҕаны бэйэм кыайан өйбүнэн тоҕо эрэ тобулбаппын, тоҕо итинник ол бэлиэ сири суох оҥорбуттарын.